Amasapen dingin program jouse Pathen henga vopsahna ana nei u hite. Hallelujah, kakipah uve Pakai, nangman phat masa kathumna teu neisanpeh uvin, tuni nahouin theng muna mi hijatpi neipuikhom uva, nathu le la a kimangcha kit thei dinga damna neipeh jal uvin, masatah in nahenga kipa thu kahin sei uvin, namin theng kahin thangvah uvin ahi. Tusun ka program chomcha u hi Pa nangman neilhahpeh uva, thusei ding, lasa ding, ahilouleh conduct ding kabonchauva ahung kikhom ho jouse ahin, kipah le thanom tah a inlang kakile uva, nilhah kaikhomte kaikhom thei dinga nangman neiumpi diuvin hichenga chu hatchungnung ka Pakai u Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Houbung la 85, Chamna le lungmon kadin luiyin alung ti la nasau te. Lungdon twisang nin bang jongle, kahet ding dosi nangman neihil chan chu. Aphata, aphata kadingin. Aphata kadingin. Aphata, aphata kadingin. Thupha chun kachonset pumpi asel tai. Cross chunga akhenbeh suh tai. Keiman tukal chonset talou ding. Vahchoi in, vahchoi in kalungin. Aphata kadingin. Aphata, aphata kadingin. Christa chu hijing hen kahinna bulpi. Jordan in eisukhum jongle, keima dinga olmona ding umtalou. Chamna thupha chu neihil jingin. Aphata kadingin. Aphata, aphata kadingin. Pakai nahung kit ding ni kangah jinge. Vangam nom kahung lhun kahse. Van sumkon gin le nang ogin ngah kahi. Kalha dia iti kinep umtam. Aphata kadingin. Aphata, aphata kadingin. Abana dingin houbung la 267, Veuvin lungsetna kimlou hi. Pan eipeh u ahi. Sitna lamvai mangsa eiho. Pathen cha kivo ding. Veuvin lungsetna kimlou. Lungset lungsetna kimlou pancha tia eikou nau anem chu. Vanvou a ikikhel ti. Pathen cha eikikou di. Thisan jal a ngaidam changte. Lungsetna heu hite. Alungsetna o ja jing di. Pathen nai u hite. Veuvin lungsetna kimlou. Lungsetna kimlou pancha tia eikou nau anem chu. Vanvou a ikikhel ti. Pathen cha eikikou di. Loupina ichan diu ni chu. Tun hung lhung loi tante. I Pakai imu teng ule. Ama mel iput diu. Veuvin lungsetna kimlou. Lungsetna kimlou pancha tia eikou nau anem chu. Vanvou a ikikhel ti. Pathen cha eikikou di. Phatthei ichanna ding uvin. Tahsan theng hiu hite. Thokit Pakai anga ding di. Amai lhei imu diu. Veuvin lungsetna kimlou. Lungsetna kimlou pancha tia eikou nau anem chu. Vanvou a ikikhel ti. Pathen cha eikikou di. Abana achaina dingin, Lathah number 80, O Van Huilhi Ka Ngai. Thim le lungtinnan kei eikhang jitan. Ka jot laiyin aleitun sot kolmun. O Pakai, katin ijakai nahi. Hinna twikhuh nahi ken ka ngai e. Loupina le vanmun ka ngeh chum poi. Van chu nangma nahi e, nei umpi. Tila leiya Eden pah hoi lengsa. Ka hol in vannoi sit thim jing noiya. Hin Calvary lhang a leng kit tai. Apa e Eden thah hing thingphunga. din ijakai nahi. Hinna twikhuh nahi, ken kangai e. Loupina le vanmun kangeh chom poi. Van chu nangma nahi e, nei umpi. Leiset pah mihemte hi achul thei. Anop lai le o ngei kin jong thi. Ngei kin jong thi. O Pakai, namel hoi vang chul ngailou. Tonsot a pah jinga einem jing ding. O Pakai, kadin ijakai nahi. Hinna twikhuh nahi, ken kangai e. Loupina le vanmun kangeh chom poi. Van chu nangma nahi e, nei umpi. Nangma kakouvin thim akihoh jin. Gamthip lunghelna hi jai in ka-on. Kakipana athah ken sei jou lou. Na em chun kei din khu avahsah e. O Pakai, kadin ijakai nahi. Hinna twikhuh nahi, ken kangai e. Loupina le vanmun kangeh chom poi. Van chu nangma nahi e, nei umpi. Leiset pah mihemte hi achul thei. Anop lai le o kin ngei jong thi. Ngei jong thi. O Pakai, namel hoi vang chul ngailou. Tonsot a pah jinga einem jing ding. O Pakai, kadin ijakai nahi. Hinna twikhuh nahi, ken kangai e. Loupina le vanmun kangeh chom poi. Van chu nangma nahi e, nei umpi. Kipa umin, tuni nikho Pathen in nat le sat tamtah um jongle, houbung mi hijat kikhom khom thei ding le online sermon bol jom jing thei dinga Pathen in eikoi jiuvin, Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni sun ikimanchahna diu program simlhahna hin nei inge katin, conduct kei kahitan, chule vahchoi la Golhang Joel Neitham hung hintin, speaker senior Upa Dempau hung hintin. Golhang Joel Neitham lasa dinga kahin kou masangin, phun ding neokhat hin nei, nilhah program kimanchahna diu phunlhahna hin nei inge katin. Nilhah a vahchoi la eisahpeh dingu, Joel Mama hung hintin, chule speaker ding thupi eiseipeh dingu local chairman ana kiti chu aman deichumin, khanglai chairman Pro Upa Gentinlam, ahin pilhan, hijeh chun nilhah tengle thupi eiseipeh dingu khanglai chairman pa hung hiding ahin. Tuhin vahchoi la sa ding Joel Neitham hung intin, keima hung vel din kit talou ding, kahin, hijeh chun Joel in la hin sah jou jou le speaker pa, speaker ding pa senior Upa Dempau in aphat mun ahin kila a, chule maicham lhanna le, phat kha taona jong ahin nei peipei ding hinte. Tun Joel Neitham kahin kou e. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin hilei hinkho kajin lai hin thilha in sang e. lou hi, na lungkham ka nau jouse. Lhut ute o Pakai koma. Ijat leng ding ahung nai tai, kei din van kot akihong e, ni loupui hung lhung vah tante, sot lou ding o sot talou ding. Hi lei nusi ka nop lai hin, ka Pathen thu ahung lhung e, na mite damna dingin, leiset genthei nanga dingin. Ijat leng ding ahung nai tai, kei din van kot akihong e, ni loupui hung lhung vah tante, sot lou ding o sot talou ding. O ka ngah lel i gam nom chu, lungkham ka na um talou ding, tonsot kipat tang lou ding. Ka len ding o na gam nom a. Ijat leng ding ahung nai tai, kei din van kot akihong e, ni loupui hung lhung vah tante, sot lou ding o sot talou ding. Pathen in phatthei boh peh tauhen, ka kipah e. Kipa umin, amasapen in COVID-19 pandemic natna vannoi leiset a up laitah in, i insung chule i khosung, i houbung sunga jong hahsatna tamtah i to nungin, hitobanga Pathen thu, gospel kipana thupha, ahinna thupha le avahchoi la ho, sahphong theina, seiphong theina, phat bichil hibang lah tah a hin gonggal jinga, houbung lamkai ho ahin, chule nungah golhang ho ahin, hitobanga hung kisalel lamkai ho jouse chunga amasapen in kipa thu kaseiyin, chule adeh in kei jong tu hi ani vei channa kachang tan, hatlou tah le lhasam tah kahi jongle, hitobang dinmun ho neithei a phat ihinpe ho, lamkai ho jouse chunga jong avelin kipa thu kaga seiyin ahi. Tuni hin kangaito in, phat kamu a pat a chun, chule phat kamu masanga pat in kalunggel khat, vannoi leiset ivetna ahile, miching mithem hon aseina a, tua COVID-19 natna vannoi leiset pumpi ahopsoh jeng hi Christian te a dinga sign khat ahi ati. Melchihna, Christa hungna dinga sign khat ahi, ana kiti. Hichu amasapen a igeldoh diu kanomin, Pakai Jesu Christan keima kahung ding anai tengle, Ipi ipi soh ding ahi ti Bible a phatechan ana jih soh kei in. Hiche ho lah a chu khat hiding ahitai, ti hi mipi pom dan hi ahi. Hichu ahina toh kilhonin sopi u le nao eihon jong hiche imo kichatpi jeng ding hilouvin, chule imo thanoppi jeng ding hilouvin, imo boipi jeng ding hilouvin, itahsan nau, Christa ilamto nau, Christa igaldot nau sign ahitai ti gel jinga hinkho iman diu thumakaiya kaga tem nom ahi. Chulouva chun vannoi leiset a seijou kei a sei, akidanna khat, neokhat kaga seinom. Tu chunga COVID-19 pandemic a positive hiho thi dan. Vannoi leiset a mihemte athi dinga Pathen in eihin u ahi. Ithiuvin, akihal lou, akihal in, akivui lou, akivui. Chule, ithi niu le, namse hen lang, ui hen lang, iti jongle, a insung mi laina tamtah in anam ho jong genthei tah a ithoh uva, akoma touva, akoma up ihiuve. Ahinla, ihet dan in tua COVID-19 a thi ho hi, hitobang chu um theilou ahi. Ipi jeh inem, a inkoten jong amu talou, amai jeng jong mu phal hilou. A inkoten jong ga up thei talou, akoma hung tou thei talou. Kitomcha keiya, mekhut a kipedoh a. Hoilama avui u ham, hoilama apai u ham ti jong, a inkoten he talou. Hichan a chu kikhe ahi, thi dan jong. Hichu ahijeh in sopite ho, kiven lou thei hilou ahi. Tulai in propaganda tamtah min asei in. Government ho, ahilouleh, thunei vaihom ho, MLA hon sum le pai sanction alut theina dinga chu hi positive atam phun cheh cheh u hi iti, ti tamtah um da lou ahi. Hilou ding ahi. Mi athi vannoi leiset a lakh 50 tel um ahitai. Mi thina thei ahi. Ti pa hi ihet uva, eiho jong khosung haosa ho, ahilouleh khosung vaihom ho, chule government in eithupeh u hi ahina bang tah a init uva, ahina bang tah a inun ding u ahi. Hichu tahsan chate chondan jong hi ahi. Tahsan chate chu thu a nung dinga kou le tem ihiuve ti pa hi thumakai a chomcha khat kaga seibe ahi. Hichu in tin tunin kipa umtah in hatlou tah kihi jongle phat kaga chan jeh in kalungthim a sunsun jeng tulai hinkho, chule tulai dinmun neocha khat kaphongdoh nom in, Bible chang gave masa hitiuvin, hiche toh pansatna dingin, hiche toh kitoh a dingin, chomkhat houlimna, Pathen thu a nei din ga kisa leu hen kanom in, Bible chang khat hin simdoh ta ding kate, Pathen thu Matthew bung 25 chang 1na hi hin sim inge kating. Hiche hin, tulai vannoi leiset umdan ho kavetna, mihemte ikigot dan, chule itoi dan, iumdan ivetna ahile, hiche dinmun a hin kalungthim ahung lut in. Hiche dinmun hi seithem lou ditah kihi jongle, seidoh kanom in, ti kahin sim ding ahi. Bung 25 chang 1na. Nungah 10 thulem, atin ihetsa sa u, ahup ahal a ilesa u ahi. Hin sim inge kate. Hiteng chule vangam chu thaomei kiken a mou inneipu lamto dinga potdoh nungah nga, nungah 10 toh kitekah ding ahi. Alah uva nga chu lungthim bei ahiuvin, nga chu lungthim pha ahiuve. Pathen in athutheng isimdoh u ibon uva din phattheiboh hen lang. Chulai a iga seinom pen u chu ahile, Pakai Jesu Christa lamto dingin, mou inneipu lamto dingin, mihem ho chu akigouvin nungah adehna aga lheng tumin, nungah 10 aga ti khelkhel. Nungah 10 ho chu Christa lamto ding le mou inneipu lamto dinga chu nasatah a theitop uva kigo a, ama toh kimuto dinga chu kigo a che ahiuve. Kigo ahiuve. Hachun ache ngei uvin, akigo ngei uvin, abonchauvin kigotna jat jat, kiginna jat jat na akiging un, akigo uvin ache uve. Ache laitah uvin, jan sotpi genthei hahsat tamtah agathoh. Genthei hahsat tamtah agathoh uvin, jan asot phat in ih jong a-imu milgam tauve ti chu, i Bible chu ivet na ahile. A-imu milgam tauvin, hiche laitah chun mou inneipu hung ding ahitai ti aw ahung gingin, aw ahung kisap in. Hiche aw kisap ajah jah uva chun, athil ken ho cheng cheng chu akivettup uvin, akon tauvin ahile, nga ho chu athil ken u achamkim tapon. Amasanga pat a hung kigo jing jeng a, hung chetou jing jeng a, aphat tah a, aw ahung kisap phat na, aphat tah a nga ho chu athil ken u alhing tapon, amaho mou inneipu lamto dingin chamkimna anei tapouvin. Chule lhinna anei tapouvin. Aloi ho koma athum vang uvin, aloi hon nangho le keiho a dingin hiche thaotwi hi ikilhin lou ding u ahi. Hisang chun cheuvin lang gakihol tauvin. Alou thei louva chu ahol u ngai tai. Alou thei louva chu hop thei ahi talou jeh a chu amaho chu lut thei talou ahi. Hiphat a chun ache agahol le kah uva chun mou inneipu ahung tai ti Bible a imu uvin. Nga hon akigotnau alhin lou jeh a, akigotnau lhin theina dinga agahol le kah uva chun mou inneipu ahung lhung tan, ahile mou inneipu ahung lhun phat chun koima anga tapon. Chamkim sel a ana kigo nga ho chu apuijin alhat khompi tai. Ahinla nga ho chu ahung kit nauve, ahung kit vang uvin phat akilet phat in kot akikhah tai. Pakai Jesu Christan nangho koi nahiuvem, keiman nangho kahe phapouve, ati tai ti kichen tah in Bible a imu uvin. Hichu ahin, tulai ihinkho mandan ho kavet ji tengle, chule kangaito ji tengle, kei hinkho jong, nangho hinkho jong, sopite ho. Hiche phat chu hung lhung thei ahi. Eiho jong tahsan chate ibonchauvin Christa lamto ding le Christa nga a hi nitina genthei hahsat itoh uva Christian ten. Chule chol le nan jong itoh uva, bolthei kidang dang jong i Pathen hounauva ibol uva. Lamkai hon toh ding asei ho, lamkai hon bol ding ati ho, lamkai hon peh ding ati ho, ipeh uva, ibol uva, iche tou u ahi. Iche tou dungjui inga pau hi itia hung ding ham ti koiman ahepoi. Mou, nungah som ho jong chun aphat le nidan tah a kisutpeh lou jeh a chu boi ahiuve. Tunin jong eihon Christa ingau hi anidan tah le aphat tah kisun lou ahi. Hijeh a chu kiging jinga nga pa chu eiho a dinga poimo pen chu hi ahi, ti pa imu uvin. Hijeh a chun houbung sunga i Christian hilou laiyin Christian tin min ikivo uve. Christian ihinauva ichamkim ta diuvem? Ichamkim lou diu ahi. Achamkim poi ti imu uvin. Chule soma khat ho ipeh jeh u ham? Chule houbung sunga tha igakon jeh ham? Houbung sunga na itoh jeh ham? Houbung sunga ipi bol bol thei chan ibol ho jeh a chamkim ding ahi dem? Sopite ho, chamkim ponte. Tahsan itiuvin tahsanna phudetna in baptisma igachang kit nalai. Baptis bol uvin ahi. Baptis a jong khu chamkim ahitam? Christian hinkho chedol in baptis a vang achamkim tai. Ahinla, Christa toh kimutona dinga baptis hi chamkim hilou ahi. Loi khat na dinga chun chamkim hina jongle, loi khat na dinga chu tulai dan jokim hina baptis ibol u ahi. Dan jokim hina baptis ibol u ahin, dan jokim a chu Christa toh kimuto thei ahipoi. Dan jokim a chu Christa hung sunga lut thei ahipoi ti kichen tah in Bible a imu uvin ahi. Hijeh chun kasopite ho, tulai ihinkho mandan u vepha tiuvin, tulai ikigin dan u vepha tiuvin, nungah nga ho jong phatecha kigo a, phatecha kiging a, cheta, Christa lamto dinga cheta, kipatdoh ta, kondoh ta, aphat tah a, akigotnau chamkim talou chula. Akigotnau chamkim lou phat na amaho cheng chu lut thei talou, Christa koma lut thei tapon. Pakai Jesu Christan moupa chun, nangho koi nahiuvem, keiman kahephapoi, kot akikhah tai. Nikhat le nang le kei dinga kot kikhah ding ahi. Nang le kei dinga jong, Pakai Jesu Christan nangho koi nahiuvem ti kahe phatapoi, ati ding ahi. Tulai igenthei nau, tulai itoh ho, tulai ibol ho, i Christian hinkhouva iche nau lhongpi ho, chuni chule kisuchamkim ding, ahiloule kisuchamkim lou ding hita ahi. Ti pa hi, tulai ihinkho man laitah uva hi ikigin uva, tulai ihinkho man laitah uva hi ikiseisah diu ahi ti pa hi, iseidoh nom u hi ahi. Hijeh a chun, anoilam ivet kitna ahile, chang 13na chun, nangho kiging jingin um uvin. Ijeh inem itile, anidan tah le anikho tah chu koiman ahepoi, ati chu. Nikho hetlou kiti chu kiginna chamkima kigin ngai ahi. Phat hetlou kiti chu kiginna chamkima kigin ngai ahi, ti pa hi tuni houbung tahsan chate hon nasatah a ikivetsui u ngai ahi. Tulai ibol ho jouse, tulai itoh ho jouse, ingaito ho jouse hi chamkimna ahipoi ti hi kichen tah in imu uvin ahi. Hijeh a chun chamkim theina dinga chu ipi Bible a ipi kisun kit nam iti ahile, Christa toh kimutona dinga chamkim theina dinga Bible in eina seipeh u le eina hil ho tamtah Bible a imu uvin ahi. Amasapen in Bible a imu, chamkim theina dinga Bible a imu chu ngailut tahsan kinep hi chu chamkimna ahi ati chu. Ngailut tahsan kinep hi chu chamkimna ahi, Christa toh kimutona dinga chamkimna chu hiche chu ahi. Ngailutna hong sunga na um hinam? Ngailutna hong sunga ka um hinam? Ti nasatah a ikikhol u ngai ahi. Vannoi leiset gentheina hahsatna tamtah itoh uvin, tun nat le sat jeh in jong houbung a kicontrol na jong um thei talou. Pathen thu a kilamkai theina jong um thei talou. Amo mo a lamkai hon agon uva hita hi themkhat khat ikilamkai u ahi. Houbung thudol a tahsa a, houbung a kicontrol na jong um thei talou. Chule lhagao lam thudol a kicontrol na jong um thei talou. Hiche kicontrol na um thei lou. Hiche laitah a hi tahsan chaten itahsan u iphudet cheh, iphudet cheh ding u ahi. Mi kimkhat na dingin tu Covid hi noplenna aman tah chu. Chule sumhol nopna aman tah chu. Chule chance muna aman tah chu. Hiti ho chu iga ngaito a le, eima hiche phat sunga hi thil phalou, ahilouleh Christa douna thu, ahilouleh itahsan u suhlemna thu tamtah vannoi leiset a kikoi. Sum le pai hihen lang, neh le don hihen lang, chule nun le khan hijongle free, anop ma nom jing. Government in a control pen chu, hiche chu control lou chu. Government in a control pen chu imu itom diu. Hiche natna hung lut thei louna dinga kiven diu. Mo vava lou ding ti hi chu. Hiche laitah a chance la chu mihem tamtah um ahi. Sum hol hon sum tamtah tah mu thei u. Chule thilse bol nom hon bol thei tamtah aga mudoh u. Koima het um behseh talou. Chulai chance chu setna chance nasatah a kido ahi ti pa hi tunin imu thei un ahi. Hijeh a chu eiho tahsan chate chu hiti ding chu hilouvin, inga pau, Christa inungjui pau hi ahung kit ni le tonsot hinkho lou inei theina ding ham, chule ama toh mouva ikichen theina dinga chu tahsan chate kigosa dima um jing dinga i Bible un asei hi. Hijeh a chu, ipi ibol ho jouse, tumasanga ibol ho, i Christian hinau, Christa a register, houbunga register ibol ho. Chule houbunga thilpeh ding pe ho, houbunga chanvou ding ichan ho. Hiche Christa nungjuina a chu, ahi dingsa ahin, ahinla, lhagao sochatna chu chamkimna hilou ahi. Ti pa hi, tuna iseidoh nom u ahi. Lhagao sochatna chamkim theina dinga chu, nungah nga ho chu vekah u hiti ve. Nungah nga ho chu tekah u hiti ve. Nungah nga ho chu, nga ho chu, akigotnau chamkim keiyin Pakai toh, mou in neipu toh, nomtah in alhakhom tauve, ti Bible a kichen tah in imu. Nga ho vang chu akigo mama uve. Akigo thou vun, thaomei jong akeng un, ipi pi jong aken ding u cheng cheng u nga ho ken bang bang aken u. Ahinla asunggil a chu ipi tam, achamkim louna chu. Achamkim louna chu athao tui u um talou chu. Athao tui u umlou phat na chu amaho cheng chu Christa toh kimutona dinga chamkim lou. Nangho koi nahiuvem, keiman nangho kahe pha pouve, ati ho chu hitan. Hijeh chun tahsan chate, sopite ho, eihon jong tu dinmun idin laitah uva hi Pathen hou chu ihiuve, Christian ihiuve. Chule phailen houbung ihi sohkei uve. Register a imin u um sohkei, soma khat jong ipe sohkei uvin. Houbunga thil akihop jongle ichang sohkei uvin. Ahin chea chu chamkim ahipoi, ti pa hi nasatah a ilungthim uva igel diu. Christa hung nile ichamkimna diu chu ipi ham? Bible a asei. Tamtah sei jongle, tuna kaseidoh nom chu, tahsan ngailut kinep. Hiche hung sung le hiche a ding ho bou chu Christa a chamkim ding ahi, ti hi tuna chomcha khat a kaseidoh nom chu ahi. Hijeh chun thusei tamtah kasei nom in, thusei kathem poi, tamtah sei leng iboi diu ahijeh in. Christa a chamkimna chu ipi ham? Nungah nga ho chamkimna chu athao tui u kimkei a, lhingkei a kipoh jeh uva Christa toh kilemkhom thei ahitauve. Eiho jong, hiche na dinga Christa tua inga pau, Christa ahung kitna dinga, Christa toh kimuto theina diu le, Christa a anungjui dihtah ihi theina diu le, tonsot mun eisempeh u lhun theina dinga chu tahsan kinep, ngailut, ngailut tahsan kinep. Hiche a ding ho le hiche nei ho jouse chu chamkim ahi, ti pa hi tuna chomcha khat a iga seidoh u hintin, mihem hina a Pathen thu giltah isei ho hi, seikhel seival tamtah um nom in iseikhel ho Pathen in eingaidam untin, isei khah sun u. Tuna hung kikhom le, hiche a ana ngai ho jouse a dingin Pathen in athah beh a houlimpi tahen. Chan chu gasei ing kating, taona hin mang kate o. Tao ti ve. Ka Pau Pathen, nalungsetna kidang kachang uvin. Vannoi leiset kalen nau kavet ji teng le Pakai, lungdon khoisat chule gel phah phah jong um talou. Ahinla nangma tohgon ahi ti kichen tah in kaheuvin, namin kathangvah in ahi. Pakai, hiche vannoi leiset boina ho jouse jal a hi tahsan chaten katahsan u kaphudet cheh cheh theina diuvin, hiche boina jeh in neihoupi thah un tin nakoma kataovin ahi. Pakai Pathen, tunin nathu hin giltah nasoh hatlou lhasam hijongleng kahin phongin kahin seiyin, keima a hetna a achamkim poi, keima a seithemna achamkim poi Pakai. Kaseidoh cha sunsun adihlou jouse eingaidam inlang, adih sun, angailha ho le ahung kikhom ho, kasopi ho, tahsan chate ho a dinga lamjotpi thei dingin phatthei eibohpeh in tin nakoma kataovin ahi. Pa Pathen, lungsetna dim, tuni hitabang phat hin gonga, hitabang phat kahin man uva, kitup tah a mangchai thei a neikoi jeh jong namin theng kathangvah in ahi. Pakai, tuhin hung kikhen ding kahitan, kakikhen nung u jongle, nathu hi agit abei nunga jong, adihlou ho sudih inlang, adih ho, kasopi ho jouse lunggel a nangman ginsah jing dingin jong naphattheina kathumin ahi. Tu jingkah in tokhom, soma khat hihen lang, chule thil dang dang nangma mina kachoikhom ho cheng cheng, nangman nahesoh keiyin, atoh ho jouse Pakai tahsa a, atoh athamnau, alunggel ngaitonau, athah tah a phungvuh a, tahsa a nangma kahounau, neile gou a nangma kahounau supung jing dingin nakhut thenga kalhandoh in ahi. Ijakai loupina nangma chang dingin, hicheng a chun hatchungnung Pakai Jesu minin nakoma kahung taovin ahi. Amen. Van miten sei